Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Txuj Npias Vaj na, kuv rov qab los ntsib rov qab los tham ib zaj dab neeg txaus txaus ntshai rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj khwb no mloog na. Zaj dab neeg no mas txaus ntshai tiag tiag na. Ua ntej nej yuav mloog no ces yuav tsum yog ob peb leeg mloog thiab los yog npaj pam thiab los vov thiab los yog li cas na. Ho yog mloog ib leeg xwb mas yuav tsis tau luag thiab os, txaus ntshai tsawv na. Ntawm kuv tus kheej mas kuv tham kiag xwb mas kuv plaub yeej xob thiab kuv yeej rhiab heev na. Yog tias nej cov tsis tshua tau luag mloog ces txhob mloog, ho yog tias tau luag mloog mas mloog thiab tsam ho nej ho ceeb ho ntshai thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj yuav los hais ib ob lo lus ua ntej kuv yuav tham zaj dab neeg no na. Kuv yog ib tug los tham dab neeg tshiab tshiab thiab los create kuv qhov channel no tshiab tshiab ces kuv txawm yuav piav tau qhov twg luag hais tias zoo mloog los peb sawv daws nrog mloog, qhov twg tsis zoo mloog los tsis ua cas, nej tsis mloog los tau. Ho tus ho nyiam mloog no los ho pab mloog thiab. Hais txog txoj kev mus hauj lwm tsav lub fais mus los ho tau mloog hauv lub fais, cov ho nyob tom vaj tom tsev ho ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev los ho tau mloog thiab. Yog nej ho nyiam nej ho pab subscribe rau kuv thiab ho nyiam qhov like rau kuv thiab na. Nej ho muaj channel YouTube thiab no los nej ho click kuv li thiab kuv ho mam tau click nej li thiab. Peb ua kwv tij neej tsa Hmoob nyob no ces peb yuav tau sib pab, nej pab kuv thiab kuv pab nej thiab, peb thiaj li nyob tau thiab. Ua tej no me me los daws hnub daws nyoog daws caij daws nyoog peb sawv daws nyob kom laug caij laug nyoog xwb. Kuv zaj dab neeg no lub npe hu hais tias Vim Koj Dag, txawm hais tias tuag lawm los thiaj rov qab los tos kom tau koj na ntag no na. Raug koj dag thiaj rov qab los tos kom tau koj ntag no na. Mas zaj dab neeg no mas nws tshwm sim nyob rau sab Thaib teb thiab Nplog teb. Kuv los kuj tsis paub ob tug ntawd lub npe na, vim zaj dab neeg yeej tsis teev npe cia, ces kuv tham yeej tsis teev npe, tsis noj leej twg nkauj tsis teev leej twg npe. Kuv tham hais tias tus tub hluas thiab tus ntxhais no xwb na. Puag thaum ub ntev ntev los lawm, thaum xyoo 20 tawm ntawd kab tias yog 20 tawm 25, 26, 23, 24 ntawd na, ib xyoos ntawd ntag. Ces muaj ib tug tub hluas nws nyob rau Vib Nais, nws muaj hnub nyoog loj tsawv lawm thiab, nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm xyoo twb yuav mus rau 30 xyoo lawm na, laus tej zaum 30 tawm xyoo lawm na kuv xav. Tab sis hauv nws lub neej ces nws tsis tau muaj poj niam na, nws tsis tau muaj poj muaj se, tsis tau muaj me tub me nyuam li. Nws nrog lawv cov lawv tias qhab nab thee no rov qab mus teb chaws Los Tsuas mus tos cov neeg tim teb chaws Nplog los, lawv ho tau me ntsis nyiaj txiag paj tshab ntawd los pab lawv lub neej. Ces tus hluas no ces nws ho nrog lawv qhab nab ntawd mus txog tim ub ces nws ho mus ntsib tau ib tsev neeg. Niam txiv kuj siv tias muaj ib tug ntxhais hlob zoo nkauj kawg, luag tias luag qab liag tos txij nkawm cev yiag txias, siab ntsuav, nws kuj nyiam nyiam tus ntxhais ntawd thiab, tab sis tus ntxhais ntawd tsis paub tias nyiam nws los tsis nyiam nws li lub caij ntawd ces niam txiv kuj hais no rau tus hluas ntawd tias, tus hluas, yog koj coj tau kuv tsev neeg thiab peb mus nyob rau Thaib teb, ces kuv tuaj yeem muab kuv tus ntxhais rau koj yuav los ua koj poj koj sev. No ces tus hluas kuj teb tias, yog koj ua niam ua txiv neb ho muab tus ntxhais rau kuv tiag mas kuv coj xwb lauj, kuv coj kom tau nej mus rau Thaib teb, tsuas yog kuv tau koj tus ntxhais xwb mas kuv coj xwb. Hais li hais mas tus hluas yeej nyiam tus ntxhais na, tus ntxhais yeej zoo nkauj ces tus hluas yeej nyiam ces nws thiaj txiav txim siab. Niam txiv thiab tus hluas kuj tau tham li ntawd kuj tau cog lus cia ces tus hluas txiav txim siab tsis nrog lawv cov qhab nab ua theej mus tos neeg lawm. Ces nws thiaj tau coj tsev neeg ntawd los rau Vib Nais los rau Thaib teb, nej yeej paub tias los rau Thaib teb nyuaj npaum cas, hla Nplog teb los rau Thaib teb, lub sij hawm ntawd Nplog liab Nyab Laj los yeej raws raws neeg tua, muaj tub sab tub nyiag los hla dej nploov khoom los yeej nyuaj nyuaj, ces tus hluas kuj siv nws lub peev xwm, kuj siv nyiaj siv txiaj, siv roj siv ntshav pua li thiaj li coj tau tsev neeg ntawd los txog tshwm Thaib teb Vib Nais. Ces li no thaum los txog Vib Nais ces hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces tus ntxhais ntawd thiaj li txiav txim siab tsis kam yuav tus hluas lawm. Tus ntxhais ntawd hais tias tus hluas ntawd ib nws laus lawm nws muaj hnub nyoog, kuj yog tus ntxhais los txog Vib Nais lauj, hais tias muaj tej hluas mas Hmoob 01 txog 09 mas nyob coob coob kawg xwb ces muaj hluas nraug coob coob lauj. Ces tus ntxhais ntawd nws tseem hluas hluas pob, 14 15 xyoo xwb ces nws kuj tseem xav lom zem. nws kuj ho xav yuav cov hluas ib yam nws thiab xwb, ces nws txiav txim siab tsis kam yuav tus hluas ntawd lawm lauj. Ces nws hais rau nws niam nws txiv hais tias, niam thiab txiv na, hnub no kuv txiav txim siab tsis yuav tus hluas ntawd lawm vim rau qhov hais tias nws yog neb lav xwb, neb yeej meem nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los them tus hluas ntawd, kuv los kuv tseem hluas, kuv yuav mus nrhiav tus hluas yuav. Nws laus lawm kuv tsis nyiam nws, kuv yuav tsis tau nws no ces tham mus tham los tham npaum cas los tsis haum lauj. Ces tus hluas ntawd thiaj li chim chim siab, npau npau taws kiag, tsis xav noj tsis xav haus tsis xav ua ib yam dab tsi li. Tus hluas thiaj li tau cog lus rau tus ntxhais ntawd, hais ib los rau tus ntxhais ntawd tias, thaum nyob teb chaws Nplog cas koj ho tsis hais li ko rau kuv tias koj tsis yuav kuv, kom kuv tos koj niam koj txiv thiab tos nej los txog Thaib teb nej ho mam li nrhiav nyiaj nrhiav txiaj rau kuv xwb. Koj niam koj txiv ho tau lees rau kuv, cog lus rau kuv hais tias tos nej los txog Thaib teb vib nais no es siv kuv lub dag lub zog lub peev xwm siv nyiaj siv txiaj muab roj muab ntsha pua thiaj tau tos koj niam koj txiv koj tsev neeg ib tsev neeg nkaum leej los txog vib nais. Hnub no koj ho hloov siab, koj ho ntxeev siab, koj ho tsis kam yuav kuv, yeej vim los txog vib nais muaj tej hluas coob coob hluas nkauj hluas nraug los zem xauv npo koj thiaj tsis yuav kuv los tsis ua cas, vim tej zaum kuv niag laus lawm. Tiam sis kuv cog lus rau koj hais rau koj li no na, yog kuv rov qab mus tim Nplog lawm os, yog muaj txoj hmoo kuv tsis tuag kuv yuav nrog sawv daws nyob mus tag ib txhiab ib txhis tsis muaj dab tsi na. Yog tsis muaj txoj hmoo, hnub tsis muaj kuv nyob rau lub ntiaj teb no lawm, kuv yuav los nrhiav koj, kuv yuav los coj kom tau koj mus ua kuv poj kuv sev. Saum yaj ceeb no kuv ua tsis tau li cas rau koj los puas chawj, tab sis kuv yuav coj koj mus hauv yeeb ceeb mus ua kuv poj kuv sev na. Tus hluas tau cog ib lo lus no ces tus ntxhais ntshai, tus ntxhais mas yeej ntshai kiag na, ces tab sis mas tus ntxhais yeej tsis kam yuav tus hluas ces tus hluas ntawd thiaj txiav txim siab rov qab nrog nws cov nab ua theej ntawd rov qab mus rau tim Nplog lawm. Mus rau tim Nplog lauj, ces mus nyob tau ib ntus ces tus hluas tsis muaj txoj hmoo thiab lauj, xyov tus hluas cia li mus xiam tim Nplog lawm. Hais txog qhov xiam no ces tsis paub tias yog xiam mus rau npaj twg, yog mus poob dej os, mus rau Nyab Laj tua os, los yog mus tsuj tau lub tes tsuj meej qhov twg os tsis paub na. Lawv tsis tham txog qhov no, tsuas tham tias tus hluas mus xiam tim Nplog xwb. Ces ntawm tus hluas ces muab tso tseg li no, tsis tham ntawm tus hluas lawm, nws mus xiam tim Nplog ces tas li no na, ces kuv rov qab los tham txog tom sab tus ntxhais. Tus ntxhais los nyob rau Vib Nais ces hnub tsis ntev hmo tsis ntau, hli dhau hli mus zuj zus xyoo dhau xyoo, tus ntxhais thiaj mus tham tau muaj phooj muaj ywg, tham tau hluas nraug ces tus ntxhais thiaj li txiav txim siab mus yuav txiv. Nws mus yuav txiv ces ua li hais nws mus muaj nws lub cuab muaj lub yig, nws muaj tus muaj tub tus muaj ki. Tus ntxhais thiab tus txiv nkawd kuj nyob nyob rau Vib Nais tau ob peb xyoos ces kuj txiav txim siab hais tias mus xam phaj mus ua ntaub ua ntawv ces thiab tus ntxhais ntawd thiab nws tus txiv thiaj li tuaj rau lub teb chaws Amelikas no lawm, tuaj nyob rau lub zos Saint Paul, Minnesota na, yog lub zos kuv nyob. Kuv tsis tau qhia nej sawv daws tias kuv nyob hauv no thiab, kuv nyob hauv Saint Paul no na, Minnesota. Ces ob tug niam txiv ntawd tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no nyob hauv Saint Paul, Minnesota, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab, tuaj nyob tau ob peb niaj ob peb xyoos los kuj nyob yam ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, tsis muaj dab tsi los lauj kaub nws ob niam txiv los yog los ua kev phem dab tsi rau ob niam txiv na. Nyob nyob los tau ob peb xyoos muaj ib hmo ob niam txiv kuj ua hmo tsuag tsuag rau tej me tub me nyuam noj tas, coj me tub me nyuam da dej tsuag tsuag tas ob niam txiv kuj mus pw. Sov sov lub caij ntawd yog lub caij xav mawm sov sov ib yam lub caij no na ces tab sis mas cua nplawm ntias thiab ces tus txiv kuj mus pw, tus niam kuj mus pw tsaug zog lawm ces ua cas ib chim tus niam ua niag dab ntub npau suav tim toog hais tias yuav tseeb kuj tsis tseeb, yuav npau suav kuj tsis yog npau suav thiab lawm, sov sov ces tus niam cia li sawv los muab lub qhov rai qhib kiag na. Ua cas es pom kiag tus tub hluas ntawd nyob kiag ntawm lub qhov rai ntawd luag ntxhi ntag. He, koj nyob ntawm no xwb los ua cas kuv yuav nrhiav koj tau ntev niaj ntau xyoo tag npaum no nrhiav tsis tau koj li os. Zaum no kuv los nrhiav pom koj lawm ces kuv yuav los coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Tus hluas ntawd mas plaub hau ntxhov nphoov hos ntsej muag xiav lus, ib tug mas ua zam kaub lab liab kaub lab ntsuab mas txaus txaus ntshai kawg, ntsej muag lwj lwj o o xiav xiav os. Tab sis mas tus ntxhais ntawd nws npau suav xwb ces nws yeej paub tias tus ntawd yog tus hluas ntawd, thaum ub ntawd tus hluas tus ntxhais tsis kam yuav no lauj. Ces tus ntxhais tias kuv twb muaj cuab muaj yig lawm, kuv twb muaj txiv lawm, muaj poj niam tub se lawm, kuv tsis yuav koj, koj txhob los tos kuv li no. koj txhob los li no lawm na mog. Tab sis tus ntxhais ua ntshai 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 lauj. Ces kuv piav li no xwb ces kuv mas plaub hau mas xob vog li lawm xwb ces tus hluas nraug no tias, yeej tsis tau, vim koj dag kuv lawm kuv thiaj rov qab los nrhiav koj, nrhiav koj tau ntev niaj ntau xyoo tag npaum no. Yog li no kuv yuav los tos kom tau koj. Tsis kam, kuv tsis kam koj los tos kuv, kuv muaj cuab muaj yig muaj txiv lawm. Tsis kam tsis kam, ces nws cia li qw qw ces hauv nruab ntub ces tsim dheev los. Ntshai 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 ces thiaj hais rau tus txiv tias npau suav phem dhau lawm, koj txiv rub pam los vov los puag kuv no ces tus txiv thiaj los puag nws thiaj los pw ces koj npau suav dab tsi ntau, koj niam ntshe noj tsau npau suav ntau xwb os, txhob ntshai thiab, coj tsis muaj dab tsi na. Ob niam txiv kuj pw lawm, hmo no kuj pw ntuj txiaj teb ntsiag to tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd na. Ces dhau li ntawd qhov txij li thaum nws npau suav ntawd los lauj, ces tus niam ces tab meeg pib npau suav phem zuj zus zuj zus zuj zus, tus hluas los zuj zus tas li na. Tsis tso tus niam tseg ces hmo ntuj ces yeej los tas zaj tas zog ces los nrog tus niam pw lauj. Tus txiv tseem nyob ib sab los nws yeej los lauj, nruab hnub los yeej los hauv vaj hauv tsev los, los phov phim lauj kaub tais diav lauj, los ua ua no ces ua ua ces tus npau suav los ua ua ces tus niam pib mob ces tus niam cia li tau ua niag dab tub nkeeg ces tus niam cia li mob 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 ces tsis ntev ces ua neeb ua yaig kho los ua khawv koob npaum cas los yeej kho tsis tau tus niam li na, ces tus niam thiaj li ua siab xiam. Tus niam xiam lauj, ces tus hluas los tos tau tus niam ntawd xiam lauj, ces tus hluas los tos tau tus niam, tus niam xiam ces lawv muab tus niam thav tag, coj pov tseg tag ces tsuas yog cov txiv tub nyob lub tsev ntawd. Lub tsev ntawd mas yog ib lub tsev luam, tsev private housing nyob rau Saint Paul no xwb tsis paub nyob qhov twg na. Lawv tham li ntawd xwb ces tus hluas ntawd coj tau tus niam ntawd mus ces thiaj los tshuav lawv cov txiv tub nyob hauv lub tsev hauv lauj. Ces cov txiv tub mas kho kho siab kiag, nco nco lawv leej niam tsis pom qab nyob li lauj. Ces cov txiv tub ces niaj hnub mus ua si tom phoj los niaj hnub mus nuv ntses los niaj hnub mus tab laj los mus ub mus no xwb ces tus txiv los yeej tsis tau mus yuav rau ib tug niam tshiab thiab. Ces txawm muaj ib hnub lawm lawv cov txiv tub lawv mus nuv ntses ces lawv cov txiv tub tseem mus tom phoj mus nuv ntses, nws coj nws cov me tub me nyuam, tus txiv tsev los coj nws cov txiv tub mus nuv ntses ces ua cas lawv mus nuv ntses ib hnub sab sab kiag lauj, ces rov qab los txog vaj txog tsev ces tej me tub me nyuam los sab, tus txiv los sab tib si na ces tus txiv los zaum kiag ntawm sofa, hle khau hle thaub tag nyob kiag ntawd xwb ces ua cas hnov ib tug ntxhiab tsw tsw lwj tsw tsw phem tsw tsw nyoo kiag hauv tsev ne, zoo li tsw tsis yog ntses tsw thiab ho tsw tsw phem ces cov me nyuam sab sab ces cov me nyuam sib tw mus da dej mus pw tom txaj lawm tas ces tus txiv mas pom ib qho dub los kiag dub nciab na ces tsw tsw phem, tus txiv xav tias dab tsi, tus txiv saib kiag dab tsi ne, ces tus txiv tib teb kiag mus caum kiag los cas saib kiag o yau, pom kiag los cas yog tus leej niam nres nkaus ntawd na, luag luag rau tus txiv ces tus txiv ces plaub hau xob loj tsis loj li. Tus txiv mas ntshai tsis ntshai li mas leej niam luag luag, leej niam tej zaum nws nco nco nws cov me tub me nyuam thiab nws rov qab los saib nws cov me tub me nyuam xwb na. Ces tus txiv tseem qw cov me nyuam tias me nyuam sawv, leej twg nyob ntawm no poj ntxoog no dab no koj niam los saib peb os no ces cov me nyuam sawv zom zaws ces tus txiv tig kiag mus hais cov me nyuam na ces tus niam ces pawv yaj ntshis lawm. Tus txiv mas ntshai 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 ces tus niam luag nyav rau tus txiv ces txij ntawd los ces lub tsev no mas yeej tsw lwj tas li thiab. Lauj kaub tais diav mas yeej muaj neeg los ntxuav nreej nreej tas hnub tas hmo li lauj, tso dej dag sib sib suaj suaj ho yeej pom dub vog khiav tos dub vog khiav tos dub vog xwb ces khiav tom chaw ua noj mov lawm mus caum tsis nyob tod, nqis hauv qab daus mus sab qab daus tsis pom nyob qab daus, zoo li neeg tawm nram zoov tawm plaws mus nram zoov tsis pom dab tsi thiab. Los ua rau cov txiv tub, ua lawv tsis tau luag lauj, cov txiv tub ua mus ua los cov txiv tub tsis tau luag ces yeej yog tus niam tshuav cov txiv tub es tus niam los thiab tej zaum kuj yog hais tias tus hluas ntawd tso tus niam los thiab mas tej zaum. Ces ua ntev lub tsev no ces cov txiv tub no cob tsis tau ces cov txiv tub no thiaj li maj mam sib ntxhi ces sau tej nyuag khaub ncaws no dig xwb, khawm nqa tej khoom tseem ceeb ntaub ntawv social, ntaub ntawv tej no ces tej ID social los tej yog ntaub ntawv tseem ceeb los tej yog nyiaj txiag los xwb ces cov txiv tub cia li hais tias lawv mus tab laj lawv mus tom phoj lawm xwb no ces lawv cia li sau khaub ncaws ces lawv cia li tawm los tsheb ces cia li mus nqa npev nuv ntses ces cia li mus cia li mus lawm li tsis rov qab los lub vaj lub tsev ntawd li na, lub tsev no ces muab tso tseg li ntawd xwb. Ces lub cov txiv tub cia li mus nrhiav vaj nrhiav tsev tshiab nyob, mus nrog kwv nrog tij nyob ib ntus ces txij qhov no tom zaj dab neeg tod ces kuv ho tsis paub txog lawm tias yog txiv tub mus nyob li cas lawm. Raws li kuv xav mas tej zaum lawv mus tawm lub tsev no mus ces yuav tag li ntawd lawm, ob niam tus hluas twb los tos tau tus niam lawm ces tej zaum tus niam ntawd nws tshuab txog cov nws cov txiv tub, nws tsuas los saib nws cov txiv tub xwb. Tab sis pheej los pheej los ces cia li tsis xav tawm lawm xwb ces cia li nyob xwb. Ces zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg txaus ntshai heev na, kuv yeej hnov tias yeej muaj tseeb muaj tiag muaj tseeb muaj tsum. Neeg yeej tham rau kuv ob peb tug lawm kuv thiaj hnov kuv thiaj tau tham ntev ntev lawm tab sis mas kuv thiaj tau tham na es tsis yog leej twg ho paub meej tseeb tshaj no los yog paub tias cov txiv tub mus rau qhov twg li cas lawm, puas muaj xwm txheej dab tsi ntxiv tom ntej ub lawm los ho pab comment tuaj rau kuv qhov comment thiab, ho hu rau kuv tham thiab. Kuv qhov Facebook yog Txuj Npias Vaj, TXUJBEER, ces Vaj, VANG. Es nej cov niam cov txiv sawv daws noj qab nyob zoo los mloog kuv zaj dab neeg li no xwb, yog hais tias muaj lwm zaj los kuv mam los tham rau peb mloog, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug na.